Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kâo kơrup hormat nă tal ŏng ŏng, kơ yua kơ hăng mai mai, tơm tas ai dŏng pih, kŏng hâo mơčŏ ruôm tơlăm majlis pă mlam ni. Insya Allah, mlam ni tơgai nơ̆ng mơntô mơi rien rơbŏh tơgai gai, kŏng tiŏ tong hăng Kitabul Janaiz. Yua anŭn gai tơlâo, tơgai hŭt hao, tuh mơi bloh, mơ̆ng tơntơ mơtai, tơl rơbiêp, riêp čăm, mơjăt hơtai mơ̆ng mơtai bloh. Yua anŭn gai ni, tơgai mơntô mơi rien rơbŏh tơgai gai. Ñu anŭn hơkĕ kŏng djao pĕ ñu atâo lơkâo dua, pơgai nă pă ñu, tơl ngă ñu, sŭmgăp gang kŏng mơta tŭk, ti pê kŏng ñu tơm tŭk. Hŏng mơna lĕ, gang kŏng mơta lăm kru sa rơbŏh ñu mơtai, atâo pŭt čeh rơbŏh ñu mơtai anŭn, tơ ñu djao pĕ atâo dua hơkĕ, atâo ngă hơkĕ, ti pê kŏng mơ̆ng pŭt čeh rơbŏh ñu anŭn mơtai, tơl khai khai nao gai. Čơ̆ng yua anŭn, wajib ti ngŏ pŭt čeh mơjăt. Tơl khai mơ̆ng pŭt čeh mơjăt gai, mơ̆ng gang kŏng kưn nă pă mơjăt anŭn, hơbĭ lai ñu thâo, lĕ mơta, nă ñu thâo lĕ, gang mă kơnai anŭn mơtai, kơ wajib djao ñu sơpơt. Yua anŭn čơmnot ji sa kŏng djao ngă anŭn kơ djao sơpơt. Yua anŭn hơkĕ kŏng ngă pơgai ngĭn lĕ sơpơt, sơpơt. Anŭn ŏng ŏng, nă đăp tơmăt, lĕ sơpơt, sơpơt. Atâo tơ iâu lĕ sơpơ, sơpơ. Anŭn hơkĕ kŏng ngă pơgai ngĭn lĕ sơpơt anŭn. Anŭn sơpơt anŭn kơ tơgai khă gŭp tơgai mơ̆ng khual khuai, atâo hŏ pĭn čăt ôh, hơkĕ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ kơmnot mơ̆ng ngŏ tơgai. Tơl tơgai khă gai, tơlah rơbŏh tơgai, mơ̆ng nă tơôñ tơai. Nă, mơ̆ng nă tơôñ tơai, mơ̆ng boh pơnuih, kŏng ngă ƀơi Allah Subhanahu wa Ta'ala pơmoh, tơl khai khai nao gai, yua kơ mơjai lĕ, nă Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă sơlem mơi ti ngŏ kâo, nă, gah khai hŏ pơgai mơta bla ôh, pơgai bla tơ pŭt kâo, tơl khai khai nao gai. Ni či sa boh pơnuih kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơnong. Tơl sơpơt anŭn gai, kơ tơgai khă anggota rơbŏh tơgai, mơ̆ng nă ngă pơka kŏng haram. Yua kơ kĕ, yua kơ pơgai ƀô̆, nă, hă khăn ao, tơl khai khai nao gai. Maka tŏng pih ni ñu či pơka haram. Tŏng pih mă kơnai yơh, kŏng ngă pơgai ngĭn lĕ sơpơt. Tơl sunat gai sŭmgăp gang kŏng mơta lăm kru sa ñu, gang kŏng mơtai anŭn gai, pơgai ñu ridô, hŏng mơna lĕ yol prom, hơkĕ kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơmnot pơgai kơ ñu. Tơl gai, pơgai ñu mă kơnai anŭn, lơkâo hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơgai pơtal pahla pơgai kơ ñu, hŏng pŭ sơpơt rơbŏh ñu, mă kơnai anŭn. Tơl gai, pơgai ñu pĕ lĕ, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Čơ̆ng hơdôm čơnih ni yơh, kŏng nă gah pô sunat, atâo gang pô wajib, pơgai gang kŏng mơta lăm kru sa ñu anŭn mơtai, djao pĕ ñu, tơl djao ngă ñu. Yua kơ mơta hadis mơ̆ng Ummu Salmah radhiyallahu anha, zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma min abdin tusibuhu musibatun fayaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa ajarahullah fi musibatihi wa akhlaf lahu khairan minha. Hadis ni hŏng mơna lĕ. Hadis mơ̆ng Ummu Salmah radhiyallahu anha, kĕt ji tiŭ rŏ Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏng jai lĕ. Kĕt hŏrmat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏng bar sabda lĕ. Lăn rŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala găl găl gŭm, kŏng ñu tơm hŏng tŭk, tơm hŏng bla. Ti pê kŏng ñu mda bla, ntai lăm pŭt jeh rŏ ñu, bloh ñu bai lĕ, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hŏng mơna lĕ sa biă biă phŏng tơgai dơ̆ng bih kâo ji kăm săt rŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sa biă biă phŏng tơgai dơ̆ng bih kâo akan hi tơlăp nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ñu bơnta dua kơ lĕ, "Allahumma ajurni," wa hơi Allah, lakâo bơih hơi, bơih pahla mĕ pă kâo hơi wĕ, "fi musibati," tơlăm pơgŭ tơm hŏng bla rŏ kâo ni. "Wa akhlif li," dan lakâo bơih hơi sleh bơih kâo hơi wĕ, lơbĭ kŏng kâo mda bla mă kơnai năn, "khairam minha," akĕ asa kŏng tơl lơbeh siam jing lơbĭ kŏng kâo mda bla mă kơnai năn. Melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala nâng bơih pahla nao pă ñu ti pê kŏng ñu mda bla năn, ta Allah Subhanahu wa Ta'ala nâng sleh bơih kơ ñu wơ̆ lơbĭ kŏng ñu ƀăt ƀơ̆ng mă kơnai năn, akĕ asa kŏng tơl lơbeh siam jing akĕ kŏng ñu ƀăt ƀơ̆ng năn. Inăn hadis ni ƀơ̆ng hañ bơih tơgai ƀôh lĕ. Jơnih jơnih bla kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ mai ti ngŏ gang kŏng mda iman năn kơ đăm ƀai čŭm riah sơmat ñu mơ̆ng dusa rŏ ñu, hŏng sabab pơgŭ sabar rŏ ñu, hŏng hơtôm hơtôm bla mă kơnai năn. Dan hŏng sabab bla mă kơnai, bloh ñu sabar năn kĕ, ngă bơih ñu tơduăl hŏ phal ti dunia ni tlao mơ̆ng ga akhirat mai tal. Inăn, dua mă kơnai năn, ñu ngă bơih tơgai ni tơduăl phal hŏ mơ̆ng dunia, nah, mơ̆ng dunia ni nao. Nah, yah lĕ akhirat ka mai tal kơ đeh, kơ tơgai tơduăl hŏ phal mơ̆ng dunia ni nao yơh. Yah lĕ gang năn, gang mă kơnai năn, hơbĭ lai ñu tơm hŏng bla, ñu bai lĕ, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati, wa akhlif li khairam minha." Yah lĕ ñu bai dua, yah bai mă kơnai năn. Yah kăm dah hadis mơ̆ng Ummu Salmah. Nah, hadis ni tah lăn ƀŏ prai mơ̆ abang bloh. Ummu Salmah kĕt hŏng jai lĕ. Năn sang rŏ kĕt, mă tlao nao kăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ôh, đôi sa kĕt anŭwăt dua mă kơnai năn. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, hơtai mă kĕt tai sang rŏ kĕt bloh. Allah Subhanahu wa Ta'ala sleh bơih kĕt sang kai gang kĕ, kŏng tơl lơbeh siam jing sang rŏ kĕt, ñu năn kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yah kăm dah hadis mơ̆ng Ummu Salmah, hŏng jai lĕ, năp sang rŏ kĕt tlao kơ Abu Salmah, gai asa, kĕt hŏ pơtal hadis asa mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nao bơih kĕt. Dan sang kĕt hŏ khan pă kĕt lĕ, pĭt pơkŏt kĕt hŏrmat mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hŏng jai lĕ. Nah, hŏ khan asa dua, kŏng ngă bơih, mơna lĕ kĕt smai hŏng dua năn. Bloh kĕt hŏ bơnta khan pă tiŭ rŏ kĕt kĕ lĕ. Nah, ga Islam hơga lai, kŏng ñu tơm hŏng bla. Bloh ñu bai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ti pê kŏng ñu mda bla năn, hơtai mă kĕ ñu lakâo dua lĕ, "Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala nâng bơih yah akĕ kŏng ñu đŏ mă kơnai năn. Hơtai mơ̆ng tiŭ rŏ kĕt, Ummu Salmah kĕt hŏrmat mơ̆ng sang rŏ kĕt bloh, kĕt kơ tơntĭng, nah kơnăl, čĕ lăm tai rŏ kĕt, pă dua mă kơnai năn. Dan ti tă pêl kŏng sang rŏ kĕt Abu Salmah năn tai, kĕt kơ bai dua mă kơnai. Nah, kĕt kơ bai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairam minha." Hơtai mă kĕ, nah, hơtai mă kĕt, mơna lĕ pih pă pŭ mpao mơ̆ng sang rŏ kĕt, hŏ mơna lĕ čtu mơ̆ng pŭ mpao sang rŏ kĕt ntai năn, kĕt kơ hŏ snăng lĕ, kĕt kơ hŏng jai lĕ. Nah, lĕ hai kŏng mă jơmnuih, lơbĭ sang rŏ kĕt, Bloh ta lơbeh jiăng pơsang rơboh kơ̆t neh. Anŭn ti tă bel kông kơ̆t abih iddah, anŭn iddah kơmai kông tai pơsang kơ 4 blan 10 gai. Anŭn ti bel kông kơ̆t hơčih mơ̆ng iddah rơboh kơ̆t. Anŭn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo mă tơm kơ̆t, ta lơkâo izan kơ̆t, neh, đăm ƀai tơm kơ̆t. Ta ti bel anŭn kơ kơ̆t kơmpŭng ta smă klei. Maka ti bel kông kơ̆t măt, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dŏ izan, kơ̆t kơ čăp đam nơgao ngăn kơ̆t mơ̆ng plăk ploh, mơ̆ng smă klei mă kơnai anŭn. Bloh hơtai mă kơ̆t, kơ̆t kơ hâo izan ƀơi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam čŏ mă tơm kơ̆t. Tơl kơ̆t kơ hâo čĕ kơtal ƀơi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bloh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo tŏ lăng kơtal anŭn, tŏ mă kơ̆t, kơ̆t kơ hâo khia Ummu Salmah hăng gŭp kơ̆t añ. Ti bel kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mjai phat mơ̆ng pơpơnuih khia, neh, pơpơnuih kông mjai khia nă pă Ummu Salmah anŭn, Ummu Salmah nao čơlai tơm Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laĭ: Wahai Rasulullah, hâo kăn, neh, lăn anai pơmah nă pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ôh. Kâo pơntai lăn jia hơgang kơmai kông sa phat phat mlao. Neh, bloh lăn huĭ tai bel kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƀuh hơkĭ asa mơ̆ng gŭp rơboh lăn ngă ƀơi Allah subhanahu wa ta'ala ngă azab mă pă lăn hăng hơkĭ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ̆t ƀuh, pô kơ̆t hâo tơkơ tơmơi ôh anŭn. Hâo mơnai lĕ ti thâo yơh kơmai, bel lĕ hâo pơsang bloh, hâo nư̆ bloh. Kơ gŭp sai ñu anŭn hâo kăn yơh kơmai kông tơgê ôh. Neh, ñu ta snam tăn kai kai nao kai. Bloh kơ̆t mơntao kơ̆t lĕ, pô kơ̆t jia hơgang kơmai kông mơnai lĕ mô anŭn, gơ̆ mă lôi gai. Bloh kơ̆t anai jia kơmai kông ta nư̆ čao, ta kru sam, ta nư̆ čao kai. Bel anŭn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo čơlai tơm nă pă Ummu Salmah wơ̆t lĕ. Anŭn hơkĭ kông hâo khan mă pă kâo mă kơnai lĕ, hâo hơgang kơmai kông sa phat phat mlao mă kơnai anŭn. Neh, či Allah subhanahu wa ta'ala nŏng ƀâo hyu ƀơi hâo wơ̆t hơkĭ kông hâo mlao mă kơnai anŭn. Tơl hơkĭ kông hâo khan mă pă kâo mă kơnai lĕ hâo hơgang kông ta kru sa anŭn, kru sa rơboh hâo anŭn, kơ yâo či kru sa rơboh kâo gai. Bloh kơ̆t hâo mơntao kơ̆t lĕ, lĕ hăm mă kơnai kơ Ummu Salmah kơ̆t khan lĕ, kơ̆t jia hơgang kơmai kông mô gơ̆ mă lô. Anŭn Rasulullah hâo čơlai tơm wơ̆t kơ̆t lĕ, kơ̆t kơ jia hơgang lơkai kông hâo kăn mô kai gơ̆ mă lôi kơ anŭn gai. Ti bel kông măt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mjai anŭn bloh, Ummu Salmah kơ pơkŭl ƀu het tơ̆ng abih anŭn nă ƀơi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bloh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo lơkhah hăng Ummu Salmah anŭn nao. Anai ƀing čiă lĕ, neh dua mă kơnai anŭn, neh ti bel kông ta bla, pô tơgê dua mă kơnai anŭn, kơ Allah subhanahu wa ta'ala nŏng pơtal pô tơgê, neh hơkĭ kông čơmnuih mơ̆ng lơbĭ kông tơm ta bla mă kơnai anŭn, mơ̆ng tŭn jan nao. Neh hâo čang tal gai akhirat ôh. Yua anŭn gai sơmgăm gang kông tơm hăng bla, bloh ñu sabat, tơl ñu lơkâo dŏ ƀah lam Allah subhanahu wa ta'ala anŭn. Jing gang anŭn Allah subhanahu wa ta'ala nŏng pơtơmơi ñu nao tơlăm surga rơboh Allah subhanahu wa ta'ala hăng nĭt rơnăm mơ̆ng Allah subhanahu wa ta'ala nao pă phŏng ñu. Yua kơ hadis mơ̆ng Anas radhiyallahu anhu qal, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma minan nas min muslimin yutawaffa lahu thalathatun lam yablughu al-hinth illa adkhalahullahu al-jannah bifadli rahmatihi iyyahum. Anŭn hadis anai hâo mơnai lĕ, gah Islam găl găl gŭp, kông ñu mơtam tai nư̆ rơboh ñu čơmnuôn klâo gang. Neh mơtai tơlao ñu. Mơtai anai kơ mơtai tơlao ñu. Pô nư̆ tŏng klâo gang ñu mă kơnai anŭn hâo ka tal mô ôh. Bloh ñu sabat hăng bla kơ Allah subhanahu wa ta'ala, brơi ñu mơtai nư̆ nao tal klâo gang mă kơnai anŭn. Ñu sabat tơl ñu dŏ pah lam Allah subhanahu wa ta'ala lăm ƀu sabat rơboh ñu. Mơlingkan Allah subhanahu wa ta'ala pơtơmơi ñu nao tơlăm surga rơboh Allah subhanahu wa ta'ala Hŏng pŭ nit gơnam rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala nao pă phŏng ñu tơbih kâo. Anŭn tơ ia ƀuh lăm hadis anai. Nah, gơ̆ gơ̆ khăn bơnčiă mơ̆ng sem kơ samrăp gang kông mtai, mă lĕ mtai anŭn ñu truh khnat. Tơkai mtai nư a gang tơ trôm, anŭn mă lĕ khăn jơ̆ng ôh, ñu na trôm, ñu na sơbơt. Ni mtai anŭn tal dua gang, tal klâo gang. Mtai anŭn mtai truh khnat. Bloh ñu ăt trôm hăng pơbrŭ mtai nư rơbah ñu čơmnŭn klâo gang mă kơnai nao gơ̆. Bloh ñu lơkâo mă Allah Subhanahu wa Ta'ala, brơi pahla nao pă ñu hăng brŭ sơbơt rơbah ñu mă kơnai gơ̆. Maka brŭ sơbơt dan brŭ lơkâo dua rơbah ñu mă kơnai anŭn ñu či mul het kông ngă ƀing ñu hŏ tơmơi surga rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yah lĕ ñu mta mtai nư čơmnŭn klâo gang kông hŏ ka tal mô ôh anŭn. Walaupun nah gang kông mtai nư mă kơnai lơkai atâo kơmai kơđeh. Anŭn tơ čô mai hukum hơsa gơ̆. Hukum weh kăt mjăt đăm ƀai pơnĭt iă kơ asa. Anŭn tơ hukum ñu lăm čơƀăp Islam gơ̆ ăt ñat ƀơi weh kăt gơ̆ ôh. Weh kăt mjăt gang Islam đăm ƀai pơnĭt iă kơ asa. Anŭn lăm hukum Islam gơ̆ ăt ñat ƀơi weh kăt mjăt gang Islam. Nah, yah lĕ lăm ka weh kăt anŭn kôl bơmnong rơbah ñu kơ đăm ƀai pơnĭt mơ̆ng rơ̆ng kơđai kơ asa. Nah, rơ̆ng kơđai ukrĕt kơ asa. Anŭn rơ̆ng kơđai ukrĕt anai mơ̆n lĕ gơ̆ng anai khăn gơ̆ng thâo mơnao, gơ̆ng tal nao pơ mtai mơnuih yơh. Anŭn, hơbĭ lai tal nao kơmrĕt anŭn, jơ̆ng Islam, gơ̆ ăt ñat ƀơi tơ weh kăt đăm ƀai duah čŏng djao. Atâo weh kăt anŭn đăm ƀai pơnĭt iă mơ̆ng čơmngư člong, čơmngư riet tơbat, nah čơmngư kač sahao kơ asa. Yua anŭn jơ̆ng Islam ăt ñat brơi. Kơ yua lĕ lăm gơ̆ng weh kăt anŭn ñu pơtal faidah sem kông lô. Ñu anŭn yua kơ gơ̆, ñu ngă ƀơi gơ̆. Ƀă gơ̆ng ukrĕt mă kơnai anŭn, ăt năng lơhiu nao ƀơi, ngă ƀơi pô plai anŭn, mta สุวัสดิภาพ, mta สันติสุข ƀơi. Dan gơ̆ ñu ngă ƀơi hŏ ยุติธรรม, nao pă gang kông mtai, atâo krŏm krusa kông mta, atâo krŏm krusa kông mtai anŭn. Dan asa gơ̆ kơ ñu ƀơ̆ng ka, nao phŏng mơnuih mơ̆ng čơmngư kač sahao mă kơnai anŭn. Anŭn asa weh kăt anai ñu ngă ƀơi, nao duah ƀuh วิธี ka bia mơ̆ng čơmngư kač sahao mă kơnai, atâo ăt năng mta ju đăm ƀai พยาบาล mơ̆ng čơmngư kač sahao mă kơnai anŭn. Maka yah lĕ weh kăt lăm kôl bơmnong yom jai tuh mă kơnai anŭn, kơ čơƀăp Islam ăt ñat ƀơi tơ weh kăt. Kơ pơntai, yah lĕ weh kăt anŭn lăm kôl bơmnong, pơtao nao pă gang, atâo mơkô. Yua kơ gang kông pơtao nao seh mơ̆ng gơ̆ng pơ weh kăt anai, anŭn kơ djao mơ̆ng mơnuih, mă weh kăt đăm ƀai pơtao nao pă nao seh anŭn, atâo nao seh anŭn djao ăt nao wơ̆t mơ̆ng mjăt anŭn weh kăt. Ta hukum ñu ƀơi. Jơ̆ng hukum ñu, gơ̆ hŏ ăt ñat brơi weh kăt nao pă mjăt gơ̆ Islam ôh. Kơ yua mjăt gơ̆ Islam anai kơ djao tơkai hurmat, djao tơkai brơi sĭt đei thlai thnô nao pă ñu, tŏng bê kông tiŭ, tŏng bê kông mtai. Yah lĕ, nah djao pŭ čăm ƀač khăng anŭn, kơ krup kruan yơh, samrăp tơkai mơ̆ng mjăt gang kafir, gang khai mơ̆ng gơ̆ Islam, mơ̆ng mă weh kăt. Nah tơkai ăt mơ̆ng mjăt gang khai mơ̆ng gơ̆ Islam mơ̆ng mă weh kăt, đăm ƀai mơkô, atâo pơtao nao pă gang. Mơlingkan ti bê kông mta pŭ čăm ƀač yom jai tuh mă bloh, nah, yua kơ tuh ukrĕt kơ ka anŭn, nah. Atâo weh kăt đăm ƀai iă mơ̆ng čơmngư člong, čơmngư riet tơbat, čơmngư kač sahao mă kơnai anŭn. Yua anŭn ƀăn čơƀăp Islam ăt ñat. Čơ̆ng anŭn, mơ̆ rien ti sa, ti čăp tah anai, nah tai kơ, nah tơ lơkâo pơčăp tah anai gai, čah tai kơ tơ čô mơ̆ rien ti dua, piă pon hăng ghuslul mayyit, mjai mơ̆ng gơ̆ng pơmnai mjăt. Anŭn lơkâo pơčăp tah anai, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.